Azul fell-awen. Usiɣ-d ad ken-d-hedreɣ ass-a ɣef lkurunavirus-ayi-nni s teqbaylit-nneɣ, bac win yezmiren ara ad ifhem d acu-t, yefhmen ara tarumit, neɣ yefhmen ara taɛrabt, ad yezmer ad ifhem d acu d lvirus-ayi-nni, amek i yezmer ad iprotéger iman-is, u ad iprotéger les proches-ines. Donc d'abord, d acu d lvirus? En gros, lvirus d lḥaǧa d tameẓyant, d tamecṭuḥt, yettekcam ɣer zdaxel le corps-nneɣ u yezmer ad ɣ-ishelken. Il y a beaucoup de types de virus, u la particularité-nsen, c'est ur nezmir ara ad nẓer. Donc, zemren ad ilin f ṭṭwabel, zemren ad ilin f ikursiyen, f les poignées de porte, donc f tewwura n uxxam, f tewwura n tḥuna, deg les autobus, lqecc-nneɣ, deg la peau-nneɣ, u zemren ad kecmen ɣer zdaxel-nneɣ, ur nettfiq ara, bla ma neɛlem. Les virus-ayi, donc, il y en a plusieurs catégories, il y a plusieurs virus, classés dans plusieurs catégories, selon les virus yettemcabahen. Le coronavirus-ayi-nni, c'est une catégorie de virus, u yeffeɣ-d yis yiwen lvirus d ajdid ur t-nessin ara. Acu zeɛma ur t-nessin ara? Tma ur nesɛi ara le vaccin bac ad nprépari le corps-nneɣ ɣer lvirus-ayi-nni, u de deux, le corps-nneɣ ur t-yessin ara. Donc, ur yesɛi ara l'immunité bac ad iprotéger iman-is. Amek i iderreɛ tura lvirus-ayi-nni? Ikumansi deg la Chine, azuḥ azuḥ, il s'est propagé deg l'Asie, lḥeq ɣer l'Europe, l'Amérique du Nord, l'Afrique, u tura ddunit akk tesɛa lvirus-ayi-nni. Donc iderreɛ mliḥ. Amek? Yesɛa deux modes principaux. De un, par gouttelette. Acu zeɛma par gouttelette? Tsemma asma ad ittsusu ḥedd, neɣ ad iɛeṭṭes ḥedd, tteffɣent-d des micro-gouttelettes, donc des gouttelettes ur neẓẓar ara. Acu zeɛma? Lvirus-nni izmer ad iffeɣ deg anzaren-nneɣ, deg uqemmuc n la personne yettsusun neɣ iɛeṭṭsen, u ad iqqim dinna kan ad ittezzi. Tma ma yella ḥedd zdat-s, izmer ad s-ikcem lvirus-nni ɣer zdaxel-ines bla ma ad ifiq. Le deuxième mode de contamination, c'est par contact. Acu zeɛma par contact? Tma ma yella nekki zi lvirus helkeɣ, ad mmasseɣ kra, u ad d-yas ḥedd itnin ur yehliken ara, ad immass kra-nni. Lvirus-nni ad iddu deg ifassen-is, u yezmer ad s-isekcem daɣen ɣer zdaxel le corps-ines bla ma ad ifiq. Donc, en gros, lvirus-ayi yesɛa tlata n tewwura. Yesɛa allen, anzaren d uqemmuc. Tma ma iɛeṭṭes-d ḥedd zdat-i, yezmer ad yekcem lvirus-nni deg allen-iw, deg anzaren-iw neɣ deg uqemmuc-iw, u de la même façon, ma yella mmusseɣ kra zi-s lvirus, u ad mmasseɣ allen-iw, neɣ ad mmasseɣ anzaren-iw, neɣ ad mesḥeɣ aqemmuc-iw, yezmer lvirus-nni daɣen ad yekcem ɣer zdaxel le corps-inu. Ma ad yekcem lvirus-ayi-nni, ixeddem trois symptômes principaux. Tma llant tlata leḥwayeǧ i lazem ad nɛass. Lɛibad i t-ihelken sɛan la fièvre, la toux, neɣ des difficultés respiratoires. Donc, ttsusun, ḥman, sɛan la fièvre, neɣ ur ttrespirin ara akken i lazem. Llan kra lɛibad sɛan-ten i s tlata, llan kra sɛan yiwen le symptôme, sin neɣ tlata, ça dépend des cas. Llan kra lɛibad i t-ihelken ur sɛan ara du tout les symptômes, donc ur d-ittbin ara akk fell-asen lehlak, beṣṣeḥ zemren ad sderɛen lehlak-nni. Tma ma yella tucin kra s ifassen-nsen, wa d-yas ḥedd itnin, yezmer ad ihlek quand même, même si nuhni ur d-sbanayen ara belli helken. U llan kra daɣen sɛan des, qui ont un corps déjà affaibli, donc le corps-nsen iffaibli déjà. Sɛan des maladies chroniques, helken le diabète, neɣ la tension, neɣ sɛan, voilà, sɛan les maladies-nsen, tessen déjà ddwa, akken lmerḍ-nni, lvirus-nni asen-ikecmen, yezmer ad ten-issehlek mliḥ. Acu zeɛma yezmer ad ten-issehlek mliḥ? Tma yezmer ad ten-issekcem ɣer sbiṭar. U deg widak-nni yettekcamen ɣer sbiṭarat, llan kra daɣen i yuḥwaǧen des soins intensifs, tma uḥwaǧen l'oxygène mliḥ, uḥwaǧen l'intubation, u llan kra zi-sen, un pourcentage, i izemren ad mmten. Donc c'est pour ça qu'il faut se protéger, ou il faut protéger la communauté. Amek ad nprotéger mal iman-nneɣ? Vu que llan deux méthodes de transmission, tma lazem ad éviter les deux modes-nni. La première façon, nclali ifassen-nneɣ, donc ça passe par l'hygiène. Iwacu ad nclali ifassen-nneɣ? Ma nettmassak leḥwayeǧ, ma nettsirkuli deg iberdan, nettawi-d les virus. Mačči anagar lvirus-nni, mais yezmer lvirus-nni ad iddu deg ifassen-nneɣ, u bac ur t-nessekcam ara ɣer le corps-nneɣ, asma nettmass udem-nneɣ, aqbel ma nmass udem-nneɣ, ad nclil ifassen-nneɣ s ṣṣabun d waman. Donc, ma nclil ifassen-nneɣ s ṣṣabun d waman, quand on frotte, lvirus-nni yettruḥ waḥed lwesx-nni. Illa daɣen une autre méthode, c'est le gel alcoolique. Donc, le gel alcoolique-nni qui va désinfecter les mains. Lameɛna, ma testeɛmilem kul yum le gel alcoolique-nni, à la fin de la journée, neɣ plusieurs fois par jour, lazem quand même ad tcilem ifassen-nkum s waman d ṣṣabun, parce que le gel-nni, il crée un film deg ifassen-nkum qu'il faut nettoyer. Voilà. La deuxième façon, c'est la distanciation sociale. Fakk akum d-qqaren, qqimem deg uxxam-nkum. Acu zeɛma? Tma, il faut éviter imukan anda iqwa lɣaci, neɣ il faut éviter imukan anda, c'est ça, anda iqwa lɣaci. Iwacu? Ay iqwa lɣaci, qwant les méthodes de transmission. Donc, iqwa le contact, qwant les gouttelettes, u yezmer lvirus-nni ad icirculer plus facilement. Donc, asma teqqimem deg uxxam-nkum, Réduisez le contact social. Tsemma mačči ad teqqimem deg yexxamen-nwen ur tettemɛaraḍem. C'est pas le but. Le but, c'est que ad teqqimem deg yexxamen-nwen en famille et que vous vous protégez en famille. Tsemma ad teqqimem iman-nwen le temps-nni, bac pour réduire la propagation du virus-nni. Voilà, llant daɣen des méthodes anda heddren f le masque, neɣ akken i s-ɣɣaren deg Lezzayer la bavette, neɣ les gants. Le masque-nni, ce qui peut être dangereux, c'est que asmi ara t-nɛell, nettouche udem-nneɣ. Donc, on veut le fixer, on veut l'arranger, on veut qu'il reste en place, donc nxeddem ifassen-nneɣ f udem-nneɣ bezzaf et on peut se contaminer de cette façon. Donc, le couteau à double tranchant. Ou les gants daɣen kif kif, asmi ara nels les gants, c'est pas magique. Tsemma ad nels les gants, ad nmass ddunit tikwal ad ten-nawi ɣer udem-nneɣ, c'est pas mieux. Donc, les meilleures choses à faire, c'est de rester chez soi et de deux, de se laver les mains et de garder une bonne hygiène. Voilà pour ça. Tayi i lɛibad ur yehliken ara. I lɛibad i ihelken, neɣ i yettḥussun belli ttsusun, sɛan la fièvre, neɣ ur ttrespirin ara akken ilazem, acu lazem ad tɛellem? Ad teqqimem deg yexxamen-nwen, ur tessirkulim ara deg iberdan, parce que ma ad tessirkulim deg iberdan, iderreɛ lvirus-nni lɛibad iṭnin. Donc, asmi ad thelkem, ad teqqimem deg uxxam, ur tettruḥem ara directement ɣer sbiṭar. Iwacu? Asmi ad truḥem ɣer sbiṭar, deg taxi-nni, deg lḥuma-nwen, ɣer l'autoroute, ɣer la salle d'attente n sbiṭar, lɛibad-nni avec qui vous êtes en contact, zemren ad sen-d-iderreɛ le virus-nni. Donc, asmi ad tesɛum les symptômes, vous appelez les autorités sanitaires, u ad kum-d-inin les directives pour vous faire tester. Ça, c'est pour ça. Iwacu tura i yelli-k llan annect-ayini? Parce que llan lehlakat bezzaf, u helken lɛibad, u derɛen lehlakat, mais iwacu tura wayi spécialement lazem ad neqqim deg yexxamen-nneɣ, lazem ur nhedder ara weḥd lɛibad, ur netteffeɣ ara? Parce que lehlak-ayi derreɛ mliḥ. U même si lɛibad ur helken ara akken, llan bezzaf lɛibad i t-ihelken, u deg lɛibad-nni i t-ihelken, llan bezzaf i yuḥwaǧen sbiṭarat, u sbiṭarat-nneɣ, neɣ sbiṭarat, enfin, du monde entier, ur sɛan ara les capacités bac ad zemren ad gérin akk annect-en. C'est la raison principale iwacu kum-d-nnan qqimem deg yexxamen-nwen 2 semaines, bac ad iréduit le risque-nni, bac ad tréduit la propagation-nni, bac sbiṭarat-nneɣ ad zemren i lehlakat-nni ur ttmettaten ara lɛibad. Am deg Ṭṭelyan tura acu yeḍran, lɛibad helken bezzaf, donc lazem ad xtiren, nha ad ṣṣuvin, nha ur ttṣuvin ara. Ur nebɣi ara nelḥeq ɣer les conditions-ayini, anda déjà les hôpitaux-nneɣ ur sɛan ara les moyens bac ad supportin bezzaf lɛibad. Donc voilà. Neqqar-akum daɣen, pour finir, belli le lavage des mains est important, belli il faut garder une bonne hygiène, et cetera. Mais on sait pas exactement nécessairement comment se laver les mains. Donc, ad kum-d-wariɣ selon la façon de l'OMS, s teqbaylit. D'abord, ad tesbezgem ifassen-nwen, donc ad teččarem d aman. Ensuite, vous prenez ṣṣabun. Bon, moi je prends de la peinture bac ad kum-d-wariɣ. Donc, si je mets ṣṣabun deg ifassen-iw, si vous voyez bien, u ad t-clileɣ akken i claleɣ, voilà. U ad ruḥeɣ ad ssirdeɣ. Ukan ad teẓrem tura, imukan-ayi ikkel, izmer ad iqqim zzi-s lvirus. Donc, d ayen kum-d-qqaren, il y a une bonne façon de se laver les mains. Donc, ad tesbezgem ifassen-nwen, ad tɛellem ṣṣabun deg ifassen-nwen. Voilà. Ad teclilem daxel ifassen-nwen. U ad tasem sdeffir ifassen-nwen, gar iṭuḍan-nwen. U ad tḥukkem partout. La même chose, le côté tnin. Iṭuḍan. Hop, voilà. Iccan-nwen. Le pouce. Voilà. Ur tessehhum ara les poignets. Donc, si je récapitule, l'intérieur des mains, l'arrière des mains, entre les doigts, voilà, les pouces, les ongles et les poignets. U ad tessirdem ifassen-nwen, mačči lvirus fuq lvirus. Tsemma teclilem une main à la fois pour éviter que vous vous recontaminiez. U ad teskiwem ifassen-nwen normalement avec une serviette propre. Mačči ad teskiwem u ad twezɛem akk les virus-nni yellan deg ifassen-nwen. Mais vous vous essuyez d'une façon à ce qu'ifassen-nwen ad qqimen propres et vous êtes sécure pour vous toucher les mains neɣ pour manger. Et voilà, faites attention à vous ou prenez soin de vos proches, évitez les rassemblements, qqimem gar-akum, u ad yawi Rebbi lxir, ncallah.